И ма ву ткъа АллахӀа адамашлахь уггар вазвина, сийлахь эла винарг, Делах кхоьруш цӀена аьлча, АллахӀ шена везаш хаьржина. И ма ву нахалахь уггар комаьрша хилларг, шена хьалха диллина шина хӀуманах уггар атта дерг хоржуш, шен умматан атто хилийтархьама, шена хьалха биллинчу кхачан цкъа а Ӏоттар ца йина, шена дика хетахь юуш, шена ца хетахь Ӏадуьйцуш, шен къамел сиха а ца деш я деха а ца деш, ладоьгӀуш волчуьнга дагардаллал бен дешнаш а ца олуш, мотт беттар ца дезаш, хьенехо хьан хьокъехь бахара бохуш долу къамел шена уллехь дар къобал а ца деш, ца кхетачуьнца кӀеда-мерза и кхетош, шена зен динчуьнца, шен новкъарло йинчуьнца собаре хуьлуш, шеца къамел дечун новкъахь вогӀуш, шена дуьхьал кхеттачуьнга велалой юьхь-дуьхьал хьош, салам луш шега делла долу куьг, вукхо шен куьг юхадаккхалц шен куьг юха ца доккхуш, цуьнан лерам бархьама, берашка а цхьаьна салам луш, элано а, лайно а ша кхайкхинче цхьатерра воьдуш, керста валахь а цомгушчун тӀекхуьттуш, нахалахь уггар диканиг волуш шен доьзалца, дика дерг царна Ӏамош, цаьргара даьлла долчу гӀалатлонна гечдеш, цкъа а шен хӀусамнанна я беран я шен лайна тоьхна воцуш, миска нахаца охьахууш, вела къажар бен кхин велар а доцуш, хьаштонна а бен къамел ца деш, шен къамел оьзда долуш, боьха я оьзда доцу дешнаш шен багара ца довлуьйтуш, я шен къамелехь цкъа а мохь ца хьоькхуш, шена вон динчуьнгара чӀир эца ца гӀерташ, ша реза воцучу цхьаьнгара цхьаъ даьлча, цуьнгара юьхь яьккхина и юьхьӀаьржа ца хӀотто, минбар тӀе хьала а волий, хьехаме хӀуттуш, шен дешехь цо олуш: «Цхьацца наха иштта къамел деш ма хеза суна», я «Цхьацца наха иштта хӀума лелош ма го суна», олий, шен хӀуманна цкъа а оьгӀаз вахана воцуш, Делан дозанаш хедийча а бен, шен бахамца хӀара дуьне шена тӀедирзина доллушехь, цуьнах букъ тоьхна и дӀатесна волуш, кӀеззиг долчунна реза хуьлуш, кӀедачийн вуьзуш воцуш, кхача кеччо шен хӀусамехь цӀе латоза масех бутт болуш, шен умматца кӀеда-мерза къинхетаме волуш, жоп юхатухур доцуш АллахӀа шена делла долу доӀа дуьнен чохь шен хӀуманна ца доьхуш, эхартахь шен умматана дӀадиллина. И ма ву и керста нахах лата доьдуш долу шен эскаре весет деш хилла: ямарта ма хилалаш, докъан тӀехь къизалла а ма лелаелаш, воккха стаг ма велаш, я бер а ма делаш, я зуда а ма елаш, бохуш. И ма ву керста далахь деца-ненаца дика хила Ӏамийнарг. И ма ву Абу ХӀурайрате омра динарг шен ненаца дика хила аьлла, цуьнан нанас чӀагӀо йинчехь, ахь пайхамарца керстанал даллалц ша юучух маларх кхетар ма яц аьлла. И ма ву Ӏабдуллахьега мунафикъ волу шен да ца воьйча сацийнарг. И ма ву Ӏабдуллахь ибн Убайс аьллачу хенахь, вай цкъа оцу Мадинате дӀакхачахь, вай бохур бу хьуна цу чуьра сийсазберш ара бохуш долу дешнаш. Пайхамар а, цуьнан асхьабаш бара цо буьйцурш. И дешнаш шена хезча, цуьнан шен кӀант вахана Мадинат дозанга дӀахӀоьттира, шен да вогӀу ларво. Шен да Мадинат дозанга кхаьчча, турбаттар а даьккхина дуьхьал хӀоьттира Ӏабдуллахь шен дена. «Валлахьи, Мадинат чу ког боккхур ма бац ахь, хьо и сийсаз ву, пайхамар сийлахь ву аллалц, цул тӀаьхьа хьуна пайхамар Мадинат чу ван пурба лохьа а бен», аьлла, шен кӀант цуьнан шена дуьхьал ваьллачу хенахь, Ӏадвита иза аьлла, цуьнан гечдина къинтӀера ваьлла и чу ваийтинарг ма ву и пайхамар. И ма ву и шена а, шен пачхьалкхана а ямарта хилла волу, вуй хууш мунафикъ хилла, мунафикънех корта хилла лелла волу Ӏабдуллахь ибн Убай веллачу хенахь, цуьнан кӀант Дала цунах къинхетам баре сатуьйсуш пайхамаре тӀе а вахана, хьайна тӀера оба лохьара ахь цуьнан тӀаьхьарчо марчонна аьлча, цуьнан и елларг. Цул тӀаьхьа цуьнан докъа ламаз динарг, мунафикъ волу цуьнан ахь муха до докъа ламаз бохуш, Ӏумар дуьхьал вуьйлушшехь. И ма ву шен деваша Хьамзат дакъан тӀехь къизалла лелийначарна собаре хилла чӀир ца оьцуш Ӏад Ӏийнарг. И ма ву шен деваша Хьамзат ве аьлла омра дина вейтина йолу ХӀинд, тоба а дина шена тӀееача, цуьнгара и къобал динарг. И ма ву шен деваша Хьамза вийна волу Вахьши ислам дине веана шена тӀевеача, и тӀеэцнарг. И ма ву шен асхьабашах цхьаммо тӀе а веана, доӀа дехьа оцу керста нахана аьлла шега дехар дича, цуьнан жоп делларг. Со неӀалт кхайкхо ваийтина вац, со къинхетам беш ваийтина ву аьлларг. И ма ву ТӀуфайл ибн Ӏамро тӀе а веана шега дехар дича, и довза тайпа ма Ӏеса даьлла-кх, ма боьхачийн даьлла-кх и, уьш хӀаллакбе алий доӀа дехьа аьлча, шен ши куьг айбина доӀа динарг. Я АллахӀ, нисдехьа и довза тайпа аьлла. И ма ву ТӀаифе дин кхайкхо ша ваханчу хенахь керстанаха тӀулгаш диттина сийсазвина ша юхаверзийначу хенахь, лаьмнаш тӀехӀоттийна долу малайк АллахӀа шена даийтина шега кхайкхар дича, хьуна луъург до ша хӀокху нахана тӀехь, хьуна лаахь хӀара ши лам тӀеткъа бахийтина хӀаллакбо ша хӀара нах цу малайко шега аьлча, Деле дехнарг: «Я АллахӀ, ма бехьа уьш хӀаллак, церан тӀаьхьенах цхьаъ ваьлла а бусулба валаре сатийсар-кх ша», аьлларг. И ма ву Бадр-гӀазотехь йийсаре бина болу керстанехан хьокъехь МутӀӀим ибн Ӏадий дийна а хилла, хӀокхеран хьокъехь и шега вистхилча, хӀорш маьрша буьтур ма бара ша аьлларг, МутӀӀим ибн Ӏадий керста воллушехь, ша Маккахь волчу хенахь цо шена дина долу гӀон дуьхьал и диц ца динарг. И ма ву Маккичохь 13 шарахь керстанаха ша хьийзош, сийсазвеш, тӀе боьхаллаш юьттуш, ламаз дан ца вуьтуш, тӀе харцонаш юьйцуш, кхаьрдаш, шен асхьабаш шена хьалха хьийзош, уьш бойуш, царна дан гӀо а доцуш, цул тӀаьхьа шена уггар дукха безаш болчу махках а ваьккхина, ара а ваьлла дӀавахана, юхавеача буха йисина шен цхьа а дакъа я хӀусам йоцуш керстанаха уьш дӀа а лаьцна. Оццул шена боьхалла лелийна болчу керстанахана, цул тӀаьхьа 10 шо даьлча шена дуьхьал хӀотто кхин ницкъ боцуш доккхачу эскарца ша Маккичу вахча, цу Маккичохь цхьа са долу хӀума дийна ца йита шен ницкъ боллушехь, цу Маккичохь цӀих татолаш доло шен аьтто боллушехь, царна къинтӀера а ваьлла, и дерриге а гечдина тӀехдалийтинарг. И ма ву шен хьадисехь аьлларг: «Айхьа тешам беллачу стеган ахь тешам байахь, къематдийнахь ша хир ву хьуна хьан довхо, ахь тешам байинарг керста валахь», аьлла. Ткъа АллахӀ цуьнан вазварам адамашлахь уггар сийлахь эла винарг ма ву иза. Делах кхоьруш волуш цӀена элча, АллахӀан дукха везаш волуш цо хаьржина, шен доттагӀа вина, цуьнца къамел а дина. Молла кхойкхучо молла ма ца кхойкху, я цуьнан молла кхайкхар нийса а ма ца хуьлу, пайхамар элча хилар цо тоьшалла далийча а бен. Цхьана а ламаз дечо ламаз ма ца до, я цо дина долу ламаз кхочуш ма ца хуьлу, пайхамар элча хилар тоьшалла цо далийча а бен цу юкъахь. Шен дахарца АллахӀа дуй биънарг и цхьа пайхамар бен ма вац. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «لعمرك», хьан дахарца дуй ма бу ша, «إنهم لفي سكرتهم يعمهون». Шайн бахар чохь бӀаьрзе хьийзаш ма бу уьш. Къуръан чохь АллахӀа шен дог хьастийнарг ву иза, шен гар хьастийнарг ву иза, шен бакъ хилар хьастийнарг ву иза, шен хьехархо хьастийнарг ву иза, шен накха хьастийнарг ву иза, шен хьахавар хьастийнарг ву иза, шен цӀаналла хьастийнарг ву иза, и ша верриге хьастийнарг ву иза цо олуш: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъалла а ма лаккхара гӀиллакхаш ду-кх хьоьгахь аьлла. АллахӀа Къуръан чохь шен пайхамаршка кхойкхучу хенахь: «يا آدم، يا نوح، يا إبراهيم، يا موسى، يا عيسى، يا زكريا، يا يحيى», бохуш, хӀора пайхамаре шен цӀарца кхойкхучу хенахь, вай пайхамарца болу ларам чӀогӀа хиларна, цуьнан меттиг Далла гергахь лакхара хиларна, цуьнан цӀе а ца йоккхуш кхайкхира АллахӀа: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «يا أيها الرسول», хӀай элча, бохуш. Къуръан чохь цхьана а меттехь ца кхайкхина АллахӀа вай пайхамаре цуьнан шен цӀарца. АллахӀа шена говза къамел делларг ву иза. АллахӀа шена къематде даллалц хӀокху латта букъа тӀехь лаьттар долуш муӀжизат Къуръан делларг ву иза. Кхиболчу массо а пайхамаршийн муӀжизат дуьнен чуьра дӀадаьллачу хенахь, вай пайхамар муӀжизат къематде даллалц лаьттар долуш. АллахӀа Къудс-маьждиге вигина, цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа стигала хьалаваьккхинарг ву иза. Цу Къудс-маьждигехь массо а пайхамарш тӀаьхьа а хӀиттийна, царна хьалхаваьлла ламаз дайтинарг ву иза. ВорхӀалгӀа стигала хьалаваьккхинчу хенахь Сидратул-Мунтахьа олуш йолчу метте кхачаварца АллахӀа сийлахь винарг ву иза. Цигахь шена даккхий белхаш гайтина. АллахӀа ялсаман чохь василат олуш йолу уггар лакхара дарж шена делларг ву иза. Къематдийнахь уггар доккха долу шафаӀат шен карахь хиндерг ву иза. Адам-пайхамарна тӀера цхьа тӀаьххьара адамна тӀе кхаччалц дерриге халкъ шена тӀаьхьахӀоттина долуш, хастаман байракх шен карахь а йолуш, маьхьшаре вогӀур верг ву иза. АллахӀа шена даккхий муӀжизаташ делларг ву иза. Бутт шина декъе бекъабалийтарца, хи кӀезиг долуш уьш хьаьвсича шен куьг цо хи чу диллича цу куьйган пӀелгаш юкъара хи долуш, дуккха а нахана и хи тоа а тоьуш. Масех стагана кхаллал бен йоцу юург, шен беркатца маситта бӀе стагана тоьуш, эмкал шена хьалха сужуде ювуш, барзо и бакъ пайхамар хилар дуьйцуш, диттан гуьйриг и шех дӀакъаьсташ тийжаш, Дитт цо шена тӀе схьакхайкхаш, схьадогӀуш, цуьнан карахь юучо тасбахь деш, и тӀехволуш тӀулго цуьнга салам луш. Аццул даккхий белхашца, лераме гӀиллакхашца сийлахь веза пайхамар вара иза.